Lordan and family, Mr. and Mrs. Enrique Nera and family, Mr. and Mrs. Carlito Eguia and family, Maria Claribel Bagasina and family, Irma Buena and family, Anthony Oxiano and family, Dennis Oxiano and family, Salvacion Oxiano and family, Oñate family, Rio Alcomendas Salvadora and family, Erlinda Lo and family, Bianca Floreza, Mr. and Mrs. Edwin Tanchado and family, Mr. and Mrs. Sunny Estrella, John Paul Estrella, Nelly Balagat and family, Mr. and Mrs. Bienvenido Fortuno and family, Benji Zachary Fortuno, Nino Joe and Joanne Solera and family, Maribeth Cernal, Leopoldo Emmanuel Lumbis and family, Hazel Joy and Zendri Sapinoso, Levi Alba, Lolita Braga and family, Mr. and Mrs. Hilario Ibo and family, Mr. and Mrs. Jeremias Zalmasco and family, Pool Hub Equipment Solution, Attorney Leon Mogao Jr. and family, Mr. and Mrs. Henry Cordes and family, Amada Azucena, Asuncion Bardinas, Mr. and Mrs. Larry Baluca and family, Mr. and Mrs. Ray Albert Abac, Tutsi Irene Arroyo, Mr. and Mrs. Ismael Pastoral and family, Mr. and Mrs. Eddie Maestrado and family, Beatriz Rosal and family, Nati Penetrante and family, Betty Ong and family, Mr. and Mrs. William Tan and family, Mr. and Mrs. Benjamin Ong and family, Ongto Express Mary Incorporated, New Mayes Chinese Restaurant, Achuan Nang and family, Mr. and Mrs. Gilbert Yu and family, Jean Balaton and family, Mr. and Mrs. Romel Ciruelos and family, Mr. Remigio Ciruelos and family, Mr. and Mrs. Dennis Sangrio and family, Joanne Hosanna and family, Mr. and Mrs. Alvin Fernandez, Janet Lorin and family, Mr. and Mrs. Rogelio de Leon and family, Mrs. Felicitas Go and family, Mr. and Mrs. Alan J. Oliva and family, Kyle Daniel Bailon, Sharon and Marilyn Bailon and family, Annabel Florese, Engineer and Mrs. Magno Salvadora, Mr. and Mrs. Leoncio Gallarte and family, Mr. and Mrs. Joey F. Achan and family. In honor of Holy Cross, idinodolot ni Merlin Nunez, Nabuenos of Montreal Prayer Group. Para sa kumawan ki St. James and St. Dominic of Guzman, as in Our Lady of Lourdes and Our Lady of Guadalupe, Our Lady of Katipanan and Our Lady of Angustia, as in para sa mahal na Santa Cruz, Santo Niño asin Saint Joseph, gabos ini idinodulot kan Manyugo asin Basinal families. Para sa kaumawan kan mahal na krus, idinodulot ni Tessie Ruiz and family. Para sa kaumawan, kiinang Angustia asin inang Katipanan, idinodulot ni the Mr. and Mrs. Rogelio Apondar Sr. and family. Para sa kaumawan, kiinang Angustia asin inang Katipanan, idinodulot ni Maricel Apondar and family. Misa petisyon, idinodulot ni the Mr. and Mrs. Rogelio Apondar Jr. and family asin John Steve Benico and family. Para sa kaumawan kan Our Lady of Angustia, asin kiinang Katipanan, idinodulot ni Mrs. Mary Ann Camila and family. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinodulot ni Mrs. Bernardita Salvadora and family. Mr. and Mrs. Ronnie Broncano and family. Jessie Hosanna Tiham and family. Misa petisyon, idinodulot ni Leslie May San Juan. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinodulot ni the Mr. and Mrs. Jason Elevado and family, Mr. and Mrs. Carlos Almasan and family, Lina Bicaldo, Mr. and Mrs. Eliseo Estalio Jr. and family. Misa petisyon, idinodulot ni Rafael Lopez. Para sa kumuwan kan Banal na Cruz, idinodulot ni the Mr. and Mrs. Hermi Carrion and family, Oñate family, Achan family. Para sa kaumawan kiinang Angustia, asin misa petisyon idinodulot ni Shirley Racasa.
Para sa kaumawan kan banal na krus, idinodulot ni Mrs. Tina Belsa and family, Mrs. Emma Sunyas, Juliana Rica Frente. Para sa kaumawan kiinang katipanan, idinudulot ni Fe Albania. Misa petisyon, idinudulot ni Mrs. Lydia Sabas and family. Para sa kaumawan kiinang katipanan, idinudulot ni Attorney Leon Mogaw Jr. and family. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinudulot kan sa Raspi asin Bicaldo family. ST Hugo. Para sa kaumawan kiinang Angustia, misa petisyon, para sa safe travel, idinudulot ni ST Hugo. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinudulot kan sa Raspi asin Bicaldo families. Para sa kaumawan kiinang Angustia, idinudulot ni Emilia Laurza. Misa petition for fast recovery of Cecilia, idinudulot ni Mr. and Mrs. Ray Albert Abac. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinudulot ni Mr. and Mrs. Salvador Garcia and family. Misa petisyon, idinudulot ni Mrs. Melinda Picundo. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinudulot ni Mr. and Mrs. Ismael Pastoral and family. Beatriz Rosal and family. Misa petisyon to pass the medicine board exam, idinudulot ni Charlene K. O. Tan. Misa petisyon, idinudulot ni Benito Ngo. Edwin Tanchado, Ameline Armillos, Margaret Serrano, Elizabeth Chan, Eunice Tan, Sonia Tan, El Divino, Dion Bongcalmo. Para sa kaumawan ki inang Angustia, idinudulot ka ni Isidora Biares and family, Jean Balaton and family. Para sa kalag ni Ong Chian and Catalina, idinudulot ni Betty Ong and family. Para sa kaumawan kinang katipanan asin Angustia, asin para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinudulot ni Lourdes Nardo and family. Para sa kaumawan kan Mahal na Cruz, idinudulot ni Edna Bicaldo and family. Para sa kaumawan ki St. Joseph asin Banal na Cruz, asin para sa kaumawan kan kiinang katipanan asin Angustia, idinudulot ni Mr. and Mrs. Santos Hosana and family. Misa petisyon, idinudulot ni Mr. and Mrs. Joselito Abanil and family. Richmond Saldo. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, asin kiinang katipanan, asin kiinang Angustia, idinudulot ni Mr. and Mrs. Jaime Balagat and family. Para sa kaumawan kan Banal na Cruz, idinudulot ni Annabel Florese. Misa kumon, idinudulot ni Mr. and Mrs. Dominador Bicaldo and family, Azineth Relano, Eugenio Bersabe Jr., Oñate family, Jean Balaton and family, Ina Bersabe, Lorenzo Brina and Jr. Para sa kalag ni Placido asin Aurora, idinudulot kan Lorin clan. Para sa kalag ni Antonina, idinudulot kan Togores family. Para sa kalag ni Aurora asin Bienvenido, idinudulot ni Araceli Llamas. Para sa kalag ni Benedicta, idinudulot kan Aleman, Priolo asin Paha family. Para sa kalag ni Bonifacio asin Francisca, idinudulot ni Betty Ong and family. Para sa kalag ni Braulia and asin Pedro, idinudulot kan Manyugo asin Basinal families. Para sa kalag ni Catalino asin Romy, idinudulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa kalag ni Ko Tiying and Lilia, idinudulot ni Betty Ong and family. Misa Comon, idinudulot ni Danino asin Joan Solera and family. Mr. and Mrs. Bienvenido Fortuno, Cynthia Oballes and family. Mrs. Victoria Paha, Mr. Danilo Esteve asin Nabua National High School Class 1970. Lilibeth Vergara, Emelina Huerno, Irma Buena and family. Fe Albania, Ronald Bermido, Esteve Borja asin Bergantin families. Mr. and Mrs. Henry Naparato. Para sa kalag ni Estelito, idinudulot ni Walter Bermido. Para sa kalag ni Esther Paris, idinudulot din the Mr. and Mrs. Joselito Abanila and family. Para sa kalag ni Eugene Pet,
idinudulot ni Mrs. Aida Fortuno. Para sa kalag ni Evarista asin Epay, idinudulot ni Bebot Barrinas and family. Para sa kalag ni Francisco asin Anita, idinudulot ni Betty Ong and family. Para sa kalag ni Fructuso asin Candida, idinudulot kan Relevante family. Para sa kalag ni Helena, idinudulot ni kan Abelionar family. Para sa kalag ni Janine, idinudulot kan Abonal family. Para sa kalag ni Herelito asin Virginia, idinudulot ni Rosie Placides. Para sa kalag ni Jessie asin Editha, idinudulot ni Claudette Serafico. Para sa kalag ni Jacil, idinudulot kan sa Pinoso family. Para sa kalag ni Jonald, idinudulot kan ni Emelina Huerno. Para sa kalag ni Jose asin Edith, idinudulot ni Betty Ong and family. Para sa kalag ni Jose Senior asin Loreto, idinudulot ni Rosie Placides. Para sa kalag ni Juan asin Alejandra, idinudulot ni Ronald Bermido. Para sa kalag ni Juan asin Jessica, idinudulot ni Fe Albania. Para sa kalag ni Julian, idinudulot ni Teresita Baldo. Para sa kalag ni Lauro asin Nazaria, idinudulot ni Fe Albania. Para sa kalag ni Leon asin Lina Ong, idinudulot ni Betty Ong and family. Para sa kalag ni Leticia, idinudulot ni Mency Corporal. Para sa kalag ni May Jill, idinudulot ni Mr. and Mrs. Felipe Juanillas and family. Para sa kalag ni Margie asin Josephine, idinudulot kan sa Pinoso family. Para sa kalag ni Mariano, idinudulot ni Janice Alcomendas. Misa Kumon, idinudulot kan Manyugo asin Basinal families. Misa Laudate, idinudulot kan Manyugo asin Basinal families. Para sa kalag ni Moises asin Isaac, idinudulot ni Lilibeth Vergara. Para sa kalag ni Narciso asin Nieves, idinudulot ni kan Manyugo asin Basinal families. Para sa kalag ni Pedro asin Felicitas, idinudulot kan Manyugo asin Basinal families. Para sa kalag ni Porferio asin Gracia, idinudulot ni Dulce Regala. Para sa kalag ni Proserfina asin Elisa, idinudulot kan sa Pinoso family. Para sa kalag ni Prudencio asin Veronica, idinudulot ni Mila de la Torre. Para sa kalag ni Ramil asin Regino, idinudulot ni Amparo Bailon and family. Para sa kalag ni Ramon asin Edna, idinudulot ni Maura Vargas. Para sa kalag ni Raul Eddy, idinudulot ni Susan Peregrino. Para sa kalag ni Teresita, idinudulot ni Mr. Dario Mortera and family. Para sa kalag ni Tito, idinudulot kan Nabua Central Pilot School Batch 1974. Para sa kalag ni Virgilio asin Emerita, idinudulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa kalag ni Winifredo Sr. asin Freddy Sr., idinudulot ni Amparo Bailon and family. Para sa kalag ni Yolando asin Irene, idinudulot ni Mrs. Aida Fortuno. Para sa kalag ni Yutong asin Tansuy, idinudulot ni Betty Ong and family. Misa pasasalamat dulot kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Jose Lumataw and family. Mrs. Corazon Quiñones and family. Mr. and Mrs. Vincent Paranyal and family. Antonio Nunez. Para sa kumawan ni Inang Katipanan, idinudulot ni Rio Alcomendas Salvadora and family. Para sa kaumawan ki Inang Katipanan asin Inang Angustia, idinudulot kan Bigkas Escobal families. Para sa mga kalag sa purgatorio, idinudulot ni Dulce Regala. Para sa kalag ni Rodolfo, idinudulot ni Telma Borabo. Para sa kalag ni Serapion asin Raimunda, idinudulot kan Longasa family. Para sa kalag ni Sonia asin Roberto, idinudulot kan Toralde asin Amistas families. Para sa kalag ni Salvador asin Monica, idinudulot ni Elizabeth Largosa. Para sa kalag ni Giselle asin Editha, idinudulot ni Claudette Serafico. Para sa kalag ni Gabunjo asin Renz, idinudulot ni Mrs. Victoria Paha. Para sa kalag ni Ang Heseng asin Tansyok, idinudulot ni Betty Ong and family. Para sa kalag ni Antonia, idinudulot ni Lilian Morada. Para sa kalag ni Regino asin Leo de Garia, idinudulot ni Edwin Pacardo and family. Para sa kalag ni Richard, idinudulot ni Ronald Bermido. Para sa kaumawan ki Inang Katipanan, Inang Angustia, asin Misa pasasalamat, gabos ini idinudulot ni Avelina Rule and family. Misa pasasalamat asin para sa kaumawan kan mga santos asin santas, idinudulot ni Flora Rule and family. Misa pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Alan Ibo and family, asin Mr. and Mrs. Cesar Paz and family.
Petisyon as in misa pasasalamat idinudulot ni Caridad Vargas and family. Misa pasasalamat dulot ni Kristen May Bayrante. Para sa kalag ni Ponciano de Jesus Sr. idinudulot ni Mr. and Mrs. Pineda.
Ngunyan iyo ang kafiestahan kan banal na krus. Ang krus originalmente simbolo nin kasusupgan padusa asin kagadanan. Alagad sa paagi kan nakakaligtas na kagadanan ni Jesus, ang krus naging simbolo nin kapangganahan asin kaligtasan. Sa satong parokya minukna kan maninigo sana na pakinabangan niya to ang biyayang ini. Kaya ngunya na taon, pupunan niya to ang pag-andam sa dakulang selebrasyon kan ika-450 taonin sa tong parokya. Padagos niya to ipamibi ang mga tugang niya to na nagpapaasan kan sa indang krus. Lugod ang krus ni Kristo, ang padagos na magtao sa indanin kusog, asin ranga. Ang makakaibahan po niya to ngunyan sa selebrasyon, iyo po, si Reverendo Padre Joseph Abion. Matindog na po kita gabos, asin sa maugmang tingog, awiton niya to an awit sa pagpuon. Ang Diyos Espiritu na para surong sa rosa ng Diyos ni pagkabuo. Tapos asin magtiripon, banal na kalmaan ni Diyos aming asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Mga aking mong namumukan na naglalakbay sa kinaan. Asin sa buhay na daing kasagkoran, asin sa imong kahanean. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, aming asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Lakaw kita sa panlungyan, kanmiyaya ning pagtubo, iba ng ibogan man ay nabareta, ang kaligtasan ning mga dukha. Tapos asin magtiripon, banal na banwaan ni Diyos, awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Awit asin magpasalamat, magsamba asin mag-umaw sa Diyos. Sa ngalan ng Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Happy Fiesta po sa Indo Gabos. Happy Fiesta po sa Indo Gabos. Mga tugang, tanganing maging maninigaw kitang magdulot, kaining banal na misa, para sa kaumawan kang banal na krus.
Sa tuya ng akuon asin pagsulsulan, ang mga naginibo niya atong kasalan, tanganing maging maninigo kitang magdulot ka mga banal na misteryo. Kabus, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na angheles asin santos, asin sa indong mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang satong mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan kaheraki kami. Kristo kaheraki kami. Kagurangan kaheraki kami. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Gabos kita makanta. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katolinongan, sa mga tawong marahayan buo. Inuumaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapanguraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Huli ka dakula mong kamurawayan, kahurang na Diyos, Padeng langit nun, Diyos Amang makakamhan. Kahurang na aking butong Hesu Kristo, kahurang na Diyos, Portero kan Diyos, akitan Ama. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, kaheraki kami. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinapan, ako aansa mong pakimahera. Ika na nagtutukaw sa too kan Ama, kaheraki kami. Ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan turong kahalangkan. Jesu Kristo kaiba, tan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, danay na hamanon mo sa muya, ang sakramento kan Paskwa,
Tanganing ang mga pinagkanigo mong baguhon, huli kan banal na bunyag, magdulot kan dakol na bunga, sa tabang kan sa imong pagbantay. Asin itugot mo na makaabot sa mga kaugmahanin buhay, na daing kasagkuran. Huli kay Hesu Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. An enot na babasahon, manunungod kan pagpili kan pitong mga lalaki, na pano kan espiritu, tanganing magtabang sa mga apostoles sa paglingkod sa katawuhan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Kan mga aldaw na ito, mandang nang dudugang ang mga disipulos, nagkaigwanin mga paggumod-gumod sa mga Helenista laban sa mga Hebreo. Huli ta nagpapasipara sa araw-aldaw na paglingkod ang mga balo nindang babae. Kaya, inapod kan 12 ang dakulon ng mga disipulos asin sinabihan. Bako magayon, nabayaan mi ang tataramon kan Dios para maglingkod sa mga lamesa. Mamili kamo sa Indo, mga tugang, nin 7 lalaki na iginagalang, pano kan espiritu asin kadunungan, napapamahalaon ta ang mga pangangaipong ini. Mantang kami nagpapakamaimbod sa mga pamigbi sa kapaglingkod sa tataramon. Nauyan ang isinabi kan bilog na grupo, asin pinili si Esteban, lalaki na pano nin pagkamuot, asin Espiritu Santo, si Felipe saka si Procoro, si Nicanor asin si Timon, si Parmenas saka si Nicolas, sarong proselitong Antikenyo. Pinautubang sinda sa mga apostoles asin pakapamigbi. Pinatungan sinda kan mga kamot, ang tataramon kan Diyos naglakop, asin nagdugang nin marhay. Ang bilog kan mga disipulos sa Jerusalem, pati dakulang grupo kan mga padi, nagkuyog sa pagtubod. Tataramon kan kaguranganan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. Kagurangnan, kahiraki kami na nagsasarig sa imo. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Mag-ugma kamo mga suripot sa kagurangnan, sa mga matanos na bagay ang pag-umaw. Pagpapasalamat kamo sa kagurangnan sa arpa, sa lirang 10 ang dulos magtutugtog sa iya. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Tamatanos ang tataramon kan kagurangnan, asin ang gabos sa kaimbudan. Mamumuotan niya ang kasuriputan sa kakatanosan, pano nin pagkakaherak kan kagurangnan sa daga. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Uya ang mga mata kan kagurangnan, pasiring sa mga may pagkatakot sa iya, para sa mga naghahalat sa iyang pagkaherak, sa pag-agaw kan sa indang mga kalag sa kagadanan, asin sa pagbuhay sa inda sa tiguto. Kagurangnan, kaheraki kami na nagsasarig sa imo. Kita gabos, inaapodan na magin man mga buhay na gapo, nagpapatindog kan espiritual na harong, banal na pagkapadi na nagdudulot nin mga atang na espiritual. Himateon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pedro. Mga namumutan, magdulok kamo sa iya, buhay na gapo, isinikwal nin mga tawo,
Alagad sa mata kan Diyos, pinili asin mahalaga. Kamo mismo, siring sa buhay na gapo, magpatugdok kamo na maging espiritual na harong, na magiging banal na kapadian, na magdudulot nin mga espiritual na sakripisyo, na akong marhay kan Diyos huli kay Hesu Kristo. Tayaon sa kasuratan, uya, mabugtak ako sa Siyon nin gapo, gapong sarigan, pinili asin mahalaga, asin ang nagtutubod sa iya, dai mapapasupog. Kaya an onra sa inda na nagtutubod, alagad sa mga dai nagtutubod. Ang gapo na isinikwal kan mga paratugdok, ininggayo ang nagin sarigan. Asin gapong napapasingkugan, gapong nakakapasok kamang, nasisingkog sinda na nagsusuwail sa tataramon, sukat sa inda na diyan itinalaga. Alagad kamong piniling lahi, hading kapadian, banal na nasyon, banwaan na pinangalan para masadiri. Tanganing irukyaw nindo ang mga ngibong nga ngalasan, kan nag-apod sa indo, hali sa diklom, pasiring sa makangangalas niyang liwanag. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog na po kita gabos para sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Alleluia, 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 alleluia. Kagurangan ikaandat, ikaan katotohan, ikaan buhay ning ginapon. Alleluia, alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Kagurangan ikaandat, ikaan katotohan, ikaan buhay ning ginapon. Alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ang kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi si Jesus sa iyang mga disipulos, dai magparakapurisaw an sa indong puso. Nagtutubod kamo sa Dios, magtubod man kamo sako. Sa harong ka sa kuyang ama, dakul ang tagusan. Kundai, nagtaram ko ta ako sa indo. Malakaw ako ta maandam ni lugar para sa indo. Kung ako makakalakaw asin makakaandam nin lugar para sa indo, mabalik ako asin kukuahon ko kamo para sa kuya. Tanganin kung sain ako, dumanman kamo. Kung sain ako maduman, aram nindo andalan. Nagsabi sa iya si Tomas, kagurangnan day mi aram kung sain ka maduman, paano mi maaraman andalan? Nagsabi sa iya si Jesus, ako andalan, an katotoohan asin an buhay. Mayo nin makakadulok sa ama, kundi huli sako. Kun mitbid nindo ako, an sa kong ama,
mamimidbidan manindo. Puon ngunyan, mamimidbidan nindo siya, asin nahiling nindo siya. Nagsabi sa iya si Felipe, kagurangnan, pahilingan sa mo an ama, asin tama na iyan sa mo. Nagsabi sa iya si Jesus, haloy ng panahon na kaiba nindo ako, asin dai pa nindo ako midbid, Felipe. Ang nakahiling sa ko, nakahiling man sa ama. Tano ta, nagsasabi ka, pahilingan sa mo an ama. Dahil ka nagtutubod na ako yaon sa ama, asin ang ama, yaon sa ko. Ang mga tataramo na ini na isinabi ko sa indo, dai ko sa diring tinataram, ang ama na danay na yaon sa ko, iyo ang nagigibo kan sa iyang mga gibo. Magtubod ka mo sa ko, ako yaon sa ama, asin ang ama yaon sa ko. Kundai, huli kan mga gibo man sana, magtubod ka mo. Amen, amen. Nakasabi ako sa indo, ang nagtutubod sa ko, magigibo man kan mga trabaho na ginigibo ko. Asin, urog kadakula, kisa mga ini ang gigibuhon. Hulita ako malakaw, pasiring sa ama. Han marahay na bareta kan sa tuyang kagurangnan, Pag-umaw sa imo, Kristo, matukaw po ang gabos sa paghinanyog kan homilya. sa liwat po, happy fiesta sa Intugabos. Isay po ang mga tangan na buwa. Pagkataas po ang kamot. Mayo. Isay po ang mga taga na buwa. Dahil masupog. Oh. Oh, kamo ang dudumanan mi pagkatapos ng misa. Ano? May handa. Naghahanda po kamo. Dahil. Oh, fiesta kan panawaan kan nabwa, ano, Holy Cross Parish. May handa o mayo, okay lang iyan. Basta nagsisimba. Amen? Okay. Mga tugang, pistado po nindo si Sunshine. Dahil po nindo pistado si Donna, si Cheryl, si John Lloyd, si Tirso III. Yan. Ano po ang pagkakaparehas ninda? Ang apelido ninda, Cruz. Mga sikat, mga mayaman, mga favorite niya to, sa telebisyon, mga taho sinda na ang apelido o screen name, Cruz. Alagad mo niyan, si Kristo, bako niyang apelidong Cruz, kundi data pwedeng pagsuhayon, ang krus kay Kristo. Pag piksuhay mo ang krus kay Kristo, bako na siyang Diyos. Ang purpose kang Diyos, kung taano siya nagbaba sa kinaban, bako lang ipangaki, bako lang magtalubo, kundi an ipako, magsakit asin magadan sa krus. Kaya, dito pag-isipon na si Jesus, takapagpaumay sa naka mga helang, takapagtao sa naka mga biyaya na hinahagad ta. Isipon ta na si Jesus, igwaning krus na pinasan, tanganing mabukasan, liwat ang langit, tanganing ang gabos magkaigwanin buhay. Kaya, ang krus na ini, kaipuan taman akuon. Taang Diyos nga ni, inako ang krus, akuon taman ang mga krus niya to sa pagkabuhay. Ang krus na ini, dalan, paduman sa iyang kahadean. Nagpapatunay ini na ang dalan niya to paduman sa kahadean kang Diyos, bakong madali. Kaipuhan kitang mag-agiman sa pagtios, asin pagsakit. Ang katotohanan na ini, may karibay, ang buhay na nag-aagi sa dalanin sakripisyo. Gusto niya itong mapalangit, mag-agi man kita sa buhay na may pagsakripisyo. Si Jesus, na buhay liwat, ninhuli sa iyang pagsakit, asin pagkagadan sa krus. Mayo ning resurrection, kun mayo ning crucifixion.
Kaya makanood kitang akuon si Jesus, akuon taman ang krus sa iyang inagihan. Kaya ta po yan. Kaya ta yan. Ang ibang pagtubod, pigingisihan kita. Ano? Krus. Tapos Mateus masakit. Narubaga itong mangmang, lulong. Pigingisihan kita kay ibang mga pagtubod na ang krus agihan paduman sa langit. Alagad kita, iyan ang pigtataw sa tuya ni Jesus. Maot niya itong makaduman sa langit, kuguson taman, akuon taman, ang kanya-kanya niya itong mga krus. Ang normal na hinahanap ang tao, iyo ang sa iyang purpose sa kinaaban na ini. Para sa ina ang buhay niya to. Taano ko ta ipinangaki? Ano ang purpose kang buhay na ini? Ano ang sa tuyang ultimate purpose? Ang final end. Sabi ka mga pilosopo, ang kada buhay o bagay sa kinaaban na ini may purpose. Ang tao, lalong-lalo na, iguaning purpose sa pagkabuhay. Hinahanap ta ang totoong kaugmahan. Hinahanap ta ang totoong katuninungan. Asin ang mga bagay na ini dapat bakong pansamantala. Dapat ini ganap. Dapat ini daing katapusan. Yan ang inahanap niya to. Alagad ang hapot, sa inta hinahanap, ang arog kaining kaugmahan. Ang arog kaining katuninungan. Kundi taaram ang dalan, paano niya to mahihiling an sa tuyang padudumanan. Kaya ang kapistahan na ini, malinaw ang sinasabi ni Jesus kung paano makaduman. Siya mismo ang pagkasabi niya. Siya ang dalan. Siya ang katotohan. Siya ang buhay. Dahil niya sinabi na saro siya sa mga dalan. Saro siya sa mga katotohan. Dahil niya sinabi na saro siya sa buhay. Ang pagkasabi niya, siya mismo ang dalan. Siya mismo ang katotohan. Siya mismo ang buhay. Siya sana may ilang iba. Absolute ang pagkasabi niya. Kung maawat niya ito makaduman sa langit, magtubod kita sa iya. Utubon ang sa iyang mga kabutan. Kaya, dahil pwede na selective kita bilang mga Kristiyano. Mga paratubod, alagad selective. Dahil pwede. Dahil pwede na inaakot sa Jesus, alagad habutakan krus na sa iyang inagihan. Dahil pwede na gusto ta ng mga blessings, mga biyaya na hali sa iya, hinahagad ta, alagad habuta kan mga sakripisyo na sa iyang hinahagad. Gusto ta ang Diyos, alagad habuta na magbago. Habuta ang inaapod na conversion. Duwa lang ang kasimbagan. Either na akuon ta siya ning buo, o daita siya akuon nin buo. Kaya ang hamon sa ebanghelyo mo niyan, iyo ini, magpili kita sa duwa. Asin ang dapat pilion, bako ang kinaaban, kundi ang mahal na Diyos, si Jesus. Kung si Jesus iyo ang dalan, daita pwedeng sunodon ang dalan nin kasakiman, ang dalan nin kapangyarihan, ang dalan nin pagiging materialismo. Kung si Jesus ang katotohanan, di kita pwedeng mabuhay sa kahambugan. Di kita pwedeng mabuhay sa chismis. Di kita pwedeng mabuhay sa pamahiin. Tang pamahiin, kahambugan iyan. Pinatupod kita. Alagad, tubudon ta ang kapangyarihan kang Diyos. Bako ang kapangyarihan kang pamahiin. Kapangyarihan kang chismis. Kapangyarihan kang kahambugan. Kung si Jesus ang buhay, teta kita pwedeng magsuporta sa kultura ng kagadanan. Abortion, panggagadan ng pagkatao, kasaalan. Sa kasaalan, paluway-luway na nagagadan an sa tuyang kalag. Dahil pwede na banga an sa tuyang puso. Piliyon ta sa Jesus kaysa sa pig-offer na kasiraman kan kinaaban na ini dahil sa kasakiman, kapangyarihan, asin materialismo. Ikadua, dahita pagtugutan na mawara si Jesus sa satuyang buhay.
Kadakol kitang pagkakatakutan na mawara sa satuya. Pag nawaraan ka ning kwarta, lalong-lalo na. Takot kitang mawara ng pagkabuhay, ning trabaho, ang satuyang health. Takot kitang mawara iyan. Pag nagluya kita, takot kitang magadan. Takot kitang mawara aning mahal niyato sa buhay. Alagad, dapat man yatong katakutan na mawara sa tuya ang satuyang tinutubod na Diyos sa Jesus. Takot kitang mawara ang Diyos na satuyang pinaglalauman. Kung di kita takot mawala sa Jesus, there's something wrong sa satuyang buhay pagtubod. Pag di ka na nagsisimba, pag di ka na nagpapangadji, pag di ka na nagkukumpisal, lalong-lalo na, pag di ka na nagkukomunyon, pag ang gabos mong ginigibo, bako na sa ngarang kamahal na Diyos, kundi sa imong personal na interes. Ang mga bagay na iyan, nagpapahiling na mayo na ang Diyos sa buhay niya to. Pag di ka na nagkatabang sa kapwa, mayo ka ng pakilabot sa mga nagtitios, mayo ka ng pakilabot kung may mga biktima ng inhustisya, asin pang-aabuso. Put sabihon, mayo naman ang Diyos sa satuya. Kaya haputon niya to, yaon pa daw ang Diyos sa satuya, kung ang mga bagay na ini, ginigibo niya to, susog sa iyang kabutan. May inaapot kitang mortal sin. Ang mortal sin nakakapasuhay sa mahal na Diyos. Sabi kang katekismo kang simbahan, ang impyerno, iyo ang resulta kan satuyang sa diring pagpili na magsuhay sa mahal na Diyos. Dahil sa presensya kan kasalan. Kaya, kapag nawala si Jesus sa buhay kan tao, nawawara ang dalan, nawawara ang katotoohan, nawawara ang buhay. Kita naliligaw ng landas, nabubuhay sa diklom, asin nawawaraan nin kaligtasan. Pagmayo na ang Diyos sa satuyang buhay. Kaya, sa tahaw, kan kinaba na ini, nakadakol-dakoling tukso, kadakol-dakoling tentasyon, kadakol-dakoling problema, malinaw ang sinasabi ni Jesus, dai ka mapurisaw. Do not let your hearts be troubled. Magtubod ka sako. Ang nagtutubod sako, nagtutubod naman sa Ama na yaon sa langit. Ang nakakahiling sa kuya, nahihiling naman ang sa kuyang Ama sa langit. Dahil niya pinasabi na ang buhay madalion, alagad sinasabi niya, may dalan palangit. May katotohan sa langit. May buhay sa langit. Asin siya, ang pigtutukoy niya, na dalan, katotohan, asin, buhay. Sa madaling sabi, pag ang tao naghahanap ng purpose, hindi sa kinaba na ini, mahanap niya iyan pag may Diyos siyang pigtutubod, asin, sinusunod. Tanging sa Diyos sana, makakapano, kan buhay, kan tao. Sa Jesus sana, ang makakapano sa buhay kan tao. Kaya, minsan mayamanon, minsan makapangyarihan, minsan sikat, alagad kulang pa, ninhulita, mayo pa palang ang Diyos sa iyang buhay. Kaya duman sa kanta, sa kanta pagmapakomunyon, ikapalan kagurangnan, ikapalan ang makakapano kan sa kuyang puso. Bako ang kasikatan, bako ang poder, bako ang kapangyarihan, bako ang kayamanan, kundi ikapalan, ikasana. Kaya, di kita magbanga, bakong half-hearted, kitang mga Kristiyano, kaipuhan, buo, ang pagpili niya to kay Kristo. Ninhulita ang pagkawara kay Kristo, iyo man ang pagkawara kan gabus. Totoo, may mga naabot ka sa buhay, naging successful, alagad, useless ang mga bagay na iyan, mayo man talagang naabot sa buhay, pag dainamit bidan, ang mahal na Diyos. Asin akuon, ang krus, na sa iyaman na inagihan. Mga tugang, mayong krus o mayong langit, kung mayo nin krus. Magpasalamat kita sa mahal na Diyos, dahil sa iya, gabos kita may tsansa na makalaog sa langit. Ang kaipuhan sana, cooperation niya to.
Ginibo na kang Diyos ang sa iyang parte, tanganig magkaigwanan ka taning buhay, na daing kasaguran. Kita naman ang maggibo kan mga bagay, tanganig kita maligtas. Padagos lang ang pagpangadji, padagos ang pagsimba, padagos ang pagtabang sa kapwa, padagos ang pag-iwas sa buhay na may kasaalan. Ang gabos na iyan, dalan, paduman sa kahadean nin langit. Asin ako unyato, ang mga krus na yaon sa tuya ngunyan. Ang pagtios asin pagsakit, diyan kita nagiging makusog, bako lang sa hawak, kundi sa buhay niyatong pagtubod. Sa liwat, happy fiesta sa Indogabus, lugod, makuan nyato ang satuyang purpose sa kinaaban na ini. Inaako ang kaugmahan, asin man ang pagtios habang kita nabubuhay. Amen. Matindog po ang gabos. Ipahayag niya to ang satuyang pagtubod. Gabos kita, sabay-sabay. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga. Asin kay Hesu Kristo, aking bugtong niya, kagurangnanta. Ipinangidam, huli kan Espiritu Santo. Namunda ki Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato. Ipinako sa krus, nagadan, asin ilinubong. Puminilig sa magadan. Kanikatulong aldaw, na buhay liwat, hali sa magadan. Suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan. Hali duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin magadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ng mga santos, sa pagpatawad ng mga kasalan, sa pagkabuhay liwat ng laman, sa buhay na daing kasaguran. Amen. Tiripon kita gabos bilang banwaan na nangangaipo, mamibig kita sa Ama sa mapakumbabang buot. Nagsasari ka sa iyang dakulang pagkamuot asin pagkaherak, kita gabos masimbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, magintanda nin kaligtasan na nagpapahayag ki Jesus, ang dalan, ang katotoohan, asin ang buhay. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagsasakit nin kulog, kapurisawan, pagkatakot asin kamundoan, magkamit nin kusog sa saindang mga pagsubok, bako sana sa tataramon, kundi sa gibo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa tamang dalan, pasiring sa buhay, mag-ako kan biyaya na mamidbid giraray ang kaugmahan sa paglakaw sa dalan na inagihan ni Kristo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nagehelang sa satong komunidad, maranga sa saindang masakit na kamugtakan, huli kan tabang asin pag-anduyog kan saindang mga pamilya, asin mga katuod. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga gadan makisumaro sa kapanoan nin buhay na ipinanggana ni Kristo para sa inda. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ama niya mo, sagkod pa man, nagpapasalamat kami sa imo, huli kan sa imong karahayan, sa pag-apod sa mo, sa bagong buhay, nin sa imong aki. Giyahan, asin, sulugon mo kami, sa samuyang mga kinakasibutan. Magdanay kami sa paglingkod sa imo, sa samuyang pagmagno sa kapwa. Inihinahagad mi huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Amen.
Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eukaristiya, ang pagdolot asin pagandam kan mga atang. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot paman. Kaugmahan sa kuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang isip asing buot. Inudusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Kapagi ako karurangan, nabagdanay nabalingkod sa imo. Ako aman bendisyonal, ang sakuyang panugasa sa imo. Sa imo sa nakagurangnan, at sa kuyang buhay sa pagpaman. Kaugmahan sa kuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, at sa kuyang isip asing buot. Inudusay ko sa imo katalingkasan ko, para sa kaumawan mo. Sa imo sa nakagurangnan, ang sakuyang buhay sagot paman. Kaugmahan sa kuyang puso asing kalag, na ikadanay na paglingkudan. Sa imo sa nakagurangnan, at sa kuyang isip asing buot. Inudusay ko sa imo katalingkasan
Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ansa ko, asin ang sa inyong mga atang, maako man lugod kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kon kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato, asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, kaming ginimo mong mga kasumaro, kansaro asin nangungurog na pagka-Diyos, sa bagsik kaining sinasambang pagtinautauhan kan sakrifisyo, nakikimahira kami sa imo, nagibuhon mo, tanganing siring namin itbid mi an sa imong katotohan, kami man lugod makasunod ka iyan, huli kan mga marahay na ugali, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasa indo, Asin sa imong espiritu. itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, na kagurangnan, ipagrukyaw sa gabos sa panahon, at angani mas mamuraway na iharubay, urog ng gayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakrifisyo. Hulita, sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal, binabago. Asin ang karahayan kan buhay, ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya, sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinaban. Pati ngani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga angheles na potestades, nagaawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal na kagurangnan, Diyos ning mga hukbo. Ang langit asin nagapanokan sa imong kamurawayan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Pagkumangon ang natigin, sa maraming kagurangnan. Hosanna, Hosanna, sa kaitaasan. Hosanna, sa kaitaasan. Maluhod po. Kagurangnan, ikanang kadaan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ini mga atang, namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa lugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat pinaak ini, asin itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin magkakan kaini. Taini ang sa kuyang hawak na idinudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya maning kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kaini. Tayo ni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin dani na tipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol,
sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Si Kristo nagadan, si Kristo nabuhay liwat, si Kristo babalik iraray. Kaya kami ni nagurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, tapi napagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kami nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tangaling malubos mo siya sa pagkamuot, kaiba kan sa mong Papa si Leon, asin kan sa mong Arsobispo si Rex Andrew, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na magadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, nakaidtupa, nakapagayagaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamuraway sa imo, siringman, huli sa aki mong sa Hesu Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yapon sa langit, papadalon ang ngaran mo, magdatong ang kahagdan mo, mangyari ang buot mo sa dagat, itsirin sa langit. Ang samong kakan
Patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa asin pare kami ang narahas sa sugod, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kami natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapulisawan. Mantang kami naghahalap, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siling man ang kamurawayan sa mga Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinatao ko sa Indo. Hari paghilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkaniguan na siya mapatuninong asin magkabarunyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Cordero ning Diyos na nagpapara ng mga kasalan ng kinaba. Cordero ning Diyos, kaheraki, kaheraki kami. Cordero ning Diyos na nagpapara ng mga kasalan ng kinaba. Cordero ning Diyos na Maluhod po. Uya si Hesu Kristo, uya ang nagpapara ng mga kasalan kan kinaban. Paladang kitang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Amen.
Maluhod po ang gabos. Pagdusay sa mahal na krus.
O mahal na krus, sa kapasalamatan asin kagalangan, minaluhod kami sa imong atubang. Magpuon sa aldaw na ini, sagkod paman, ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus, nagatang kan sa iyang dugo asin buhay, huli sa muya asin sa mga tawo gabos. Magiging kaming surugoon kan krus, asin kung saan papatunayan niya mo ang katukdoan kan samong maestro. Magiging kaming mga lingkod sa krus, asin dadarahon ang waras na biyaya kaiyan sa samo asin sa samong kapwa. Magiging kaming mga katuod kan krus, tagob na gayo kan espiritu kaibtong huli sa muya, nagadan sa krus. Amen. Tindog po. Mabibi kita, kagurangnan, nakikimahirap kami, magkani kung maghumari ka sa imong banwaan, na tinukduan mo sa paagi, kan mga langit no na misteryo, asin gibuhang magduman, hali sa lumang pagkabuhay, pasiring sa bagong buhay, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Sama kawiwili, Diyos na sa mong pintagasing, surugon mong alikami, kaikan namumutan Ikaw ang tandang masari, nasa langit umiiling. Ikaw man ang Armoemis, Unan panahon masakit, unan panahon masakit. Ang sunod pong misa, alas 8, pamamayahan po ini kasatuyang Arsobispo, Most Reverend Rex Andrew Alarcon. Asin man ang launching kang 450 years kang satuyang parokya. Ang kagurangnan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, kanama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa pagkamot, asin katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa Diyos. Happy Fiesta po sa Indogabos. Sama kawiwili, Diyos na sa mong
sa ali tugtog ning bukid. Good morning. Please join us sa Novena Ken Nuestra Señora de Angustia, pangwalong aldaw. Madali lang kita na kantata, misa pa. Sa ngalan ng Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Amen. Pag-arang sa Diyos, Espiritu Santo, Madya, Espiritu Santo, pano ang puso ni mga devoto, asin palaada sa inda at sa imong pagkamuot, isubol mo po ang sa imong Espiritu, tanganin ang gabos mahaman, asin mabagong lawag ning kinaban. Diyos ko, na huli sa liwanag ka, Espiritu Santo, paliwanagan mo po ang pusin gabos na binunyagan, asin tugot mo sa mo ni huli sa pagsabong ka Espiritu Santong iyan, magkamit kambalaog ning kadunungan, huli kay Kristong kaguranan niya mo. Amen. Amen. Gawing pagtubod, pagsarig, asin pagkamuot, Diyos ko, minatubod ako sa imo, pariguna ang pagtubod na ini, asin nasa sa imo, as akong pagsarig, padanayan man po ang pagsarig na iyan, namutan ta ka, kaya tugdo iman ako nin pagkamuot sa imo, sa gabos na aldaw. Amen. Pagsulsul ning kasalan, kaguran kang kung Iso Kristo, Diyos na totoo, asin tawong totoo, kagibo asin kagtubo sa kuya, inuumaw ta ka, sinasamba asin ginagalangan, sa bilog kong pagkatao, kalag asin puso, nagmumundo ako, hulit na nagkasala ako sa imo, sa hunahuna, sa ula asin sa gibo, naguhulaw ako ni dain na pagliwat ka iyan, hulit sa bagsik, asin pagtabang, ni sa imong ina, Birhen de Angustia. Amen. Pamibi sa gabos na aldaw, o Diyos Ama sa langit, Ama na namot sa mataga kinaban, minsan ka naangkot sa samong mga enot na mga magurang na si Adan asin si Eva, yaon man giray sa imong pagkaherak sa samuya, ipinahiling mo an sa imong bugtong na aki, ipinangidam asin pinangaki ni Birhen Maria Santissima, nagtios nin sakit sa kud nagadan sa krus sa pagtubos sa muya, kaya ngani o amang maheherakon, dahil mo kami pabayaan, siring man sa imo mahal na Jesus, na sa mong paratubos, sinurog mo kami kan makimahirak simo, an sa imong ina pauntukon ang pagtuga kan bulkang sa sumagang, asin ang linog patinbahan na makurit, tanganing maligtas kami. Bilog ang samong paglaom na makamtan mo sa mo, aninahagad mi sa nobenang ini, tara, umaninigong gayo na mutang inang Birhen de Angustia, na nakuha sa inurugan, ang ngaran na ini may dakulang kapalainan, hulit na halis sa nasabing lugar, itinaoinikan amang makakamhan sa imo, kan kami niligtas nindang mag-ina, sa mga ringhat na panganib duman sa bulkang sumagang, nakikimahera kami sa imo, umahal na ina, na dahi mo kami pabayaan sa gabos na panganib, linog, baha, bagyo, lente, pagkatutong, peste asin laban. Iligtas mo po kami sa gabos na pag-alaman. Amen. Ikawalong aldaw. Ang pagsabong, ang mahal na Diyos pinambasabong tanganing makaakyat sa paghanap nin mga bagay na kabanalan. Manglain-lain na paagi ang sa iyang ginagamit para sa maakyat ang mga matatagas na puso asin harayong kaisipan. May mga pagsadol na por medyo sa panguturugan sa naaraman asin naliliwanagan ang isip ng tao. Sa parte niya to, maghingua kita na maging silensyoso asin maglinaw ang konsensya tanganing layada niya atong madangugan tingog ng Diyos sa anumang napaagi tanganing mautob niya to an sa iyang kaubutan, pamibi. O inang mabinuon, Birhen de Angustia na nakuha sa inurugan, asin mahal na patrona kay mga banwaan, ning rengkunada. Minsan kami masumbikal, asin makalapas kan mga tugon ng Diyos. Alagad, diyan man kamong mag-ina magsasadod sa moya. Nangangayo-ngayo kami sa indo, na dainindo kami pabayaan. Urog ang hinahagad, mi sa nobenang ini. Amen.
Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Hail Amen. Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Gawing pagpasalamat. Salamat, mahal na Ama, kan mga biyaya na itinaon mo sa muya. Salamat, mahal na Jesus, kan pagtangog mo sa imong namutan na ina. Salamat, mahal na ina, kan pagkahirak mo sa samuya. Daing iba nakakapaguntok, kang anggutan ng Diyos Ama, kundi kamong mag-ina. Salamat sa indugabos, kan danay pagtabang ng Diyos sa muya. Magdanay man lugod sa muan sa indong banal na pag-ampon, asin da iman lugod mapara sa moyang isip, ang pagrumdum sa indo. Sagkot sa uras kan sa moyang pagkagatan, itaw man lugod nindo ang kaugmahan, asin katuninungan, asin kamurawayan sa langit. Amen. Amen. Gozos. O Reyna sa kalangitan, ang gusto ming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Ay natang mamuraway sa sarong kulod nagduman, ta sa iyang naaraman maabot na kasakitan. Habo niya na masayang kitang mga katauhan, kaya kita inilika sa dakulang pag-alaman. Kang panahon ng pagtugas kayan bulkan sa iriga, sumagagapod pagkahuli kay Virgen Maria. Kay tungkulod na mahal, ibaba kang kabukidan, ining mag-ina nagduman pagsurog ang katuyuhan. Kanasabi na pagtugas sarong banwa na lantom na, sa buhi ang pudbagad ni nanong kaigwan na, kay Virgen na isipan, akin niya inapudan. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Ulay, o aki kumpuon sa mo bayang sangagon, tubig di mo pabuluson, tan mga tao kanugon. Dinang tulos man na Kristong kagorang na tapay kay mahirak na kay nakaligtas kita. Sinangang tulos ni Jesus, tubig di na pinabulos, tanahirak siyang lubos sa itong mga tao, gabos. Asin ginurumdum niya sa iyang mahal na ina, hulit na nahiling niya, luhang nagbulos sa mata. Si Jesus na kagurangnan, sa dakulang kapagalan, napahigda siya duman sa paaning inang mahal. Ang very inang mahal na ina, ang pagtangay sabiyon pa, huli na tahirak siya sa kan mahal na akin niya. O Reyna sa kalangitan, ang gustyaming paalawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Ang ama sa kalangitan siya nga ni nahirakman, kay itong mga tauhan na sa iyang pinaglalang, kay itong kulod na mahal, iwinalot ang ladawan, imahin na rumduman na tandaning kaligtasan, kay itong mahal na lugar, igwang nabanaag duman, liwanag daing kabarang na labi kang angalasan, dangang pinaghiling ninda, tulong agta ang nakakita, maginang urog kaugma, liwanag daing kasama, naglakaw daing agabala itong agtang sinabi na, asin pinarita na itong padi sa iriga.
Sa imong hilingon ngunyan, babaeng magkagayunan, sa sarong kulod na mahal, ang akin na sa kandungan. O Reyna sa kalangitan, angustya ming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Padi, kamadangog niya, naanggot tulos man sana, kang patubo da bareta na sinabing kang tulog ang ta. Dangan sindaping kumaan na sagot sa kagadana ang sa indang isinaysay. Tulos sinda nagpaduman ang padi kaibahan, tanganing mahiling man ang sinabing ang alasan. Pagkadatong niya duman tulos niyang inaranan, itong mahal na lugar na ang ngaran, inurugan. Ang padi tulos na ugmatara na isipan niya, ladawan ko una asindarahon sa iriga, kundi da isinda tinugutan ka mag-inang sinanglitan, luwang beses nagduruman da inadara ang ladawan. O Reyna sa kalangitan, angustya ming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Dahil nakatagal baga asinsinda, nagpuruli na, tababarita niya ang padi digdi sa nabwa. Tulos sinda nagpaduman, mga tao kaibahan, luwang beses kumuno ko aman, guminabat ang ladawan. Digdi sa nabuang banwaan, may babaeng nangaturugan. Maria di ang ngaran, manungod kan ladawan. Asin nagkumpisal siya kay itong padre kura. Mapapadapit kan senyora siyang makakadara. Pade, dahil nag-abala, nakaibahan si Maria, Isabel man ang tugang niya, asin mga taong iba pa. Pag-abu sa inurugan, amin sa tulos pinunan, makusog ang kamamutan na makuha ang ladawan. O Reyna sa kalangitan, angustya ming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Asin kasinda nagtipan, inong duwang magtugang. Kung kami simong mamutan, kami pagpiyastahan, ang gigibun migabos ikaduwang aldaw tulos, sa pagkapiyesta kan Santa Cruz, piyesta mo man isusunod. Kan pagkatipan ninda sa good mga pag-iriba, tulos minuhan ninda, ladawan guminaan na. Kaya umahal ming ina na namumuot sa muya, agawan mong kambaya sa sakit o anong hurasa. Beri inang mapag-ampon, o sus na muton, mag-inang mahamisan kami sa inuliling yun. Ngapit kung kami agadan, sa muyang nilalauman, kami nindububukasan sa langit kamurawayan. O Reyna sa kalangitan, angustya ming palawan, di mo kami pabayaan, agawon sa kasakitan. Antipuna, uy naming mahal na nakuha sa inurugan, umakapangyarihan paligtas din sumagang, iniligtas mo kami sa linog, sa baha, asin peste. Papagkanigo kami mag-uma o hindi angusya na nakuha sa inurugan. Warasi kami nin kusog, laban sa samong mga kaiwal. Mamibi kita, O Diyos, Diyos na sinamuhan mo, kan urog kapiling, ngaran ni Birhen di Angustia, na nakuha sa inurugan. Ang kaayunan na ginagalang sa urog kabanal mong ina, ikaw may herak mong itugot, ang mga pagsurog niya, nangunyan sa muyang, hinahaga, asin minamawot. Magkanigulod kaming magkamit, kaang gugmahan, na daing katapusan, sa kaibahan ni Maria Santissima, sa mong ina, Jesucristong kaguranan niya mo, kasaron Espiritu Santo, sa panahon na daing kasagkuran. Amen. O Birhen di Angustia, Ipamibi mo kami. O Birhen di Angustia, Ipamibi mo kami. O Birhen di Angustia. Ipamibi mo kami. Oh, namumutan ng ina, Reyna ka ng mundo, sa alaala ko ay di ka mapaparang, sa kalungkutan ko'y alip ka ng aking buhay. O mahal niya mong ina, namumutsa mo, bendisyoni kami. O namumutan ng ina, Reyna ka ng mundo, sa alaala ko ay di ka mapaparang, sa kalungkutan ko'y aliw ka ng aking buhay. O mahal niya mong
namumot sa mo, bendisyon ni kami. Oh, namumutan namang ina, namumot sa mo, bendisyon ni kami. May the Almighty God bless us all. In the name of the Father, the Son, Holy Spirit. Amen. Peace, everyone. God bless. Mabalos po. Ginalabos na. Sala kaya patikon mo muna. Ada yung naon mo ah. Tas. Unta man bugs ka mo. Kapit nung ni ka mo. Ala, okay na.